So guys, hwnkhe jotono lamsogo haino je borok official vlog channel o. So guys, norok sal kisa swkang sawi no mana chini BJP ni borom gwnang candidate Nirmal Debbarma tei bini logi ni adong rok ni mung rok no khuwi sakha. Tei CC camera o kawi tei chini Dongor TV ni Sir Jacob Debbarma bini news channel bisingtwi je samani no, mane CC camera kamani no tei kok samani no chajak wngwi kok phirok phikha. Ani hai chini borom gwnang BJP ni candidate Nirmal Debbarma, hwnkhe bo news channel bisingtwi phaiwi sawi khwnarkha tei kok tatal sama rok abo joto tatal rok hinwi sai khwnarkha, hwnkhe tei tam tam sakha norok khwnai naidi bini khuktwi no tei bo FIR bo khaikha hinwi sakha chini Dongor TV ni Sir Jacob no, tei comment o bo chwng nugwi mankha baksa bini bagwi kaham sanai sai tongo, baksa hamya bo sanai sai tongo, hwnkhe norok tamo uansuk norok bo comment khai sadi, tei bo tam tam sakha khwnai naidi norok chini video ni bisingtwi. Hambai norok joto je social media tei YouTube channel ni bagwi je phaima dok khainai rokno. Actually, koyek din romwi nai, bises khainai ang nukhoro no, je Dongor TV channel ni bisingtwi khainai de ani mungtwi khainai je blame khai tongmani. Oborok twi nai, koyekta kok tongo. Oro kokno reply rwnani bagwi no tini norok mano. Puila hwnkha hwnkhe norok je phaima dok khainai norok jotono no. Tei hambai tei chibai rok. Actually, jodi sanani thangkha hwnkhe, Dongor TV channel ni bisingtwi khlainai 10 tarik ni je borokni report ni bisingtwi khlainai ang kaisa khobor mankha. Manmani bisingo je khnamani onusare borok je Takarjala area o ba Takarjala amchaio 9 tarigo bum rwlaikha, silai koklaikha hinwi nai. A jagao 6 tarik ni kaisa video footage no bo borok bo manwi nai. Ani mungwi nai tei chini kormi tei koyek jona ni mungwi nai tei borok ni bumung sawi nai. Hudda hudi haino onothok khlai nai. O bum pekha rwnai, o silai koknai borok no hinwi je samani. Obono twi nai ang tini srai srai khlai nai public ni bwskango, chini Takarjala basi ni bwskango ang ekta kok no sanani bagwi nai ma phaikha. Ang tabuk no, jehetu ani mungwi nai bo direct a jaga sawi tongo mane no, ang bo chini je Dongor TV ni chief editor Jacob Debbarma ni mungwi nai ang defamation case rwui tabuk no bortoman o jaga phai sokpai tiro. Hingkai o jaga ang sanani naima kha srai srai mano. 9 tarigo horo bum bekhaka. Aro je o jaga chikonsa video footage mani abo ani gari bisingo no abo hoito mobile bai kebo kebo phone nangjak khana ani gari o to kaham hamya joto borok no kao. Borok ni bisingo kao tei ono no je borok nangwi tongnai rok nang. Bini borok ani gari o kao. Kok kamani bisingtwi khlaina hoito video kisisa footage, video kisisa footage mankha abo 6 tarik ni video footage. Ka 6 tarik ni video footage bai je 9 tarigo Takarjala amchaio je bum rwlaimani tei silai koklaimani ba ani mung sawi nai obo phonani netritwo no phona chwngno, bum khitaro bum rwo silai kogo hwnwi je salai tongmani ba bo bini khuktwi je samani abo bo sothik public no bini investigation khaimani bisingtwi khlainai sothik report rwthwng hwnwi nai ang bono koi phiro, ar ang defamation case bo file khai rikha. O jaga jodi ang sanani thangkhe to kok kwbangma no tongwi tongo, ang tabuk bortomano Agartala o tongwi tongo, chwng jotono sai mano chini 2026 ni je TTAADC election, o ADC election ni swkang no ani nogo je, 10 tarik chini last prochar ni din, a dino chini Tipra Motha rok kwbangma bongni je warrior rok phainai, ani je Takarjala ni nogo, ani nok swbai sukrub khaimani, prai 25 ta moto gari swbai sukrub khaimani, chini 70 ta moto bike swbai sukrub ni je nosto khaimani, tai ani nok huk no swbai sukrub phaimani pore o je ani nok ni manwi khwnwi tongmani rang puisa theke suru khlai, nini rangchak richak theke suru khlai, je nini mal mata theke suru khlai, joto je nangmani manwi khwnwi rokno luti puti tlang thanglaimani abo chwng nukha. Even chwng o jaga sai mano, jemon chwng je twi tisajaknai selo motor porjonto borok yakaliya, chikon chikon abo hai jinis borok tisai tlang thangmani abo chwng jotono sai mano. Kai chwng to borokni phan ni bwskango, borokni je activity ni bwskango chwng 10 tarik ni theke no ang Takarjala amchaio, hai khe ba chini je 18 Takarjala Jampuijala area o chini kormi thike suru khlainai ang niji se thangwi manya, borok thangkha hwnkha hwnkhe no borok chwngno gherao khaio, hai khe ba ayang o BJP ni neta rok phaio hwnwi chwngno hoito gherao khaimani chwng nugo sai mano. O jora o je ani bumung sawi nai tei chini kormi rok koyek jona bumung sawi nai borok bibrantomulok je kok sawi nai chini political mileage nanani bagwi nai political je reputation ani nijini je reputation borok nosto khainani bagwi nai je kutniti khlainai bisingtwi je borok je kok salai tongmani obo bondo khaite. Hoito bo kebo bai sajak na, kebo bai sajak bo obo hai report rok bo swnamwi ma rwkhana hai ma tongo. Hwnkhe bo obo hai report rokno investigation khaiya sini swkang. Sudu ani report ya, ani kok ya, jotoni je kuno issue no twino bo bini report o rwnani swkang tei bo release khainani swkang bo abono investigation khainai kaham hamya chethroi naimani bisingtwi khlainai bo rwnani wngthung, ang abo bini thani o koinai. Ar emne to ang defamation case bini mungwi nai khai rwkha, bo bahai khe bobtwi khe reply rwnai rwthung, abo police nainai o je case no, 6 tarik ni je video footage bai o je 9 tarik o je bum rwjago hwnwi je gothona choli tongmani ba tabuk sajora je public hoirani mulok wngwi tongmani, hoirani wngwi tongmani, obono bono clear khai tong. Hwnkhe last digo ang obono sana naio, chini je Takarjala amchaini joto chini rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng abo hai jara BJP netritwo khainai rok, chwng abo hai jemon samung sitra bai, hai khe ba somajni khoti wngthung, elakani khoti wngthung, chwng abono kuno dino bisas bo khaiya. Chwng kwbangma din romwi nai, chini elaka o, chini Takarjala amchaio chwng public ni bagwi nai, elakani bagwi nai, borok ni jibono je nangmani jinis rokno chwng bahai khe bobtwi khlainai, chwng chubai mannai, chwng abono chesta khai chwng chubalaikha. Jehetu chwng rajyo chini sorkar, kendro chini sorkar, chwng thangnai bigoto 5 bosor bahaino ADC ni je khomta o Tipra Motha tongmani bisingtwi khlaina chwng borok bai chwng talmil khaimani bisingtwi khlaina, jehetu rajyo sorkar borok bai chwng tongo hwnwi chwng mili cholinani bagwi chesta khaikha. Haiphano chwng jotono saimano, chini je Takarjala hai amchaio borokni je mane dabdaba, borokni je tamni sanai borok je bongni phan bisingtwi, bongni je phanni bisingtwi khlainai borok dol kaisa, dol kichingno chwng walaimani, bulaimani, toklaimani chwng o bisoi rokbo chwng saimano. Ang norokno borok dol je 9 tarikgo borok bum rwlainani swkang, guli rwlainani swkang borok dol kaisa bulainai GB kwlaimani hospital o hospitalize wngmani ang aboni footage rok ang ri rwano. Ar chini bortoman je Takarjala Jampuijala ni je borom gwnang MDC, tabuk kwtal je MDC chini takhuk Suraj Debbarma, bo to chini protekta BJP khoroksa khoroksa chini kormi rokno nijini bukhuk baino, nijini khuk baino humki domki rwui tabuk bo humki domki rwmani thakya, bo bini khorang chatwi je twi khlai rok chuak nwngjak wngkhana ba kephek jinis nwngjak chajak abo hai jora rogo bo onekta.